Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt les abonnés d-ikecmen ijdiden, tanemmirt daɣen i yiqdimen. Anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad wen-d-mleɣ, ass-agi ad uɣaleɣ kan à les traditions-nni. Akken amek i xeddment temɣarin-nni n zik, s wacu la xeddment lekḥul n wallen. Tiqbayliyin-nneɣ ɣas qqarent taẓult. Ça fait que ass-agi nniɣ-as ad tt-xedmeɣ. Bɣiɣ ad tt-partagiɣ yid-wen, i wakken i widen ur tt-nessin ara, ad tt-yissin, ad tt-iwali, voilà. Ɣas ma lweqt-agi ibeddel, mačči am zik, tura ssexdament tulawin tura aṭas lmakiyaj-agi s les produits chimiques, le crayon-nni irkel. Nekkini toujours ttwaliɣ la santé, ssenyafeɣ nekkini lḥaǧa xedmeɣ akka deg uxxam, lḥaǧa n zik, ur neṭṭurru ara, i yelhan, au contraire, d lehhu i yelha i wallen-nneɣ. Twalam zik ulac nnwaḍer, ulac timɣarin n zik, tamɣart, ad twaliḍ ad tesni tissegnit. Ça fait que ibeddel aṭas lqum, ibeddel aṭas lweqt, yuɣal kullec moderne, kullec c'est les produits chimiques. Donc voilà, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-uqmeɣ waki. Acu ad teḥwiǧem? Ad teḥwiǧem 250 gram n uẓru-yagi n taẓult, atan, akka i la yettnuzu. Ad tesmirem aman irɣan, ad teǧǧem akka cwiṭ 5 dqayeq, umbeɛd ad teslilem, ad teǧǧem ad yakaw. Parce que d-iteddu yesɛa aɣebbar, yesɛa, parce que tettut ara, tiṭ twar. Ça veut dire, yezmer ad d-iddu deg-s microbe, neɣ lewsex, neɣ ur ẓriɣ ara. Donc, il faut le laver. Qbel ad t-yessexdem bnadem, ilaq ad yirid s waman irɣan. Voilà. Tura nekk ssardeɣ-t, ssudmeɣ-t, ṣeffaɣ-t akk seg waman, ǧǧiɣ-t yekkaw. Tura atan yewjed i lxedma. Daki 250 grammes. Daki ad teḥwiǧem tlata lqrenfel, tlata n tiki. Ad teḥwiǧem daki 20 gram iɣes uzemmur aberkan-nni, yewwa d aberkan di ttejra, ad t-id-tekksem kan akken, ad s-tekksem, bien sûr, ad teǧǧem ala iɣsan, ur ssexdamet ara iɣsan ideg i yeqqimen di lemleḥ. Donc ilaq d ajdid, akken kan ad t-id-tekksem d aberkan, ad tekksem iɣsan, 20 igramen n waki, 20 igramen n yiɣes n ttmer, ad teḥwiǧem zzit uzemmur, ad teḥwiǧem win i yesɛan uskir-nni, yesɛa tesbeḍ deg-s n wakal. Yelha uskir-nni amecṭuḥ, neɣ ad teddmem akka taqedduḥt n wakal, yelha ad yeww daki, ad wwen wiki ḥeqqa di zzit uzemmur, d wiki ay wwen, mačči d aẓru-inna. Aẓru-inna ad t-ddzeɣ deg umehraz. Ma yella d wiki, ad ten-ssewweɣ di zzit uzemmur. Ad zwireɣ akkaki, iɣsan-agi, ad sen-d-uqmeɣ zzit uzemmur. Ccɣel ad ten-qliɣ, ad ten-zzuɣ alma uɣalen d iberkanen. Voilà. Atan rniɣ-d ula d iɣsan n uzemmur. Ad ten-ssewweɣ, désolé. Ad ten-ssewweɣ di sin, akka. Voilà. Rǧuɣ ad teḥmu tqedduḥt-agi. Ad ten-zzuɣ. Waki yeshel ad terẓem, ha? Ata, muqlet. Voilà. Ad t-ddzeɣ irkel. Ad t-ddzeɣ mliḥ mliḥ arma yuɣal d awren. Mbeɛd ad as-ɛawdeɣ di tessirt-nni n lqahwa. Ṣafi, ad t-id-ddzeɣ yerkul. Umbeɛd, sima ad d-qlin yexsan-inna di zzit uzemmur, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan amek i t-ẓḍeɣ. Twalam amek i yuɣal? Ilaq arma yuɣal rqiq mliḥ mliḥ, mazal ad as-rnuɣ. Ad t-id-ṣeffiɣ. Akka. Atan twalam belli mazal. Ad t-ṣeffiɣ akka, akka as-d-kkseɣ yakk arqaq. Atan acu i d-yeggran. Ad as-ɛawdeɣ tura waki ayna. Atan amek i yuɣal. Voilà. Ad d-ddmeɣ tura ixsan akka uzemmur, akka akka ḥman, iwakken ad iyi-ddzen, iwakken ad rẓen belxef, atan. Yeshel, ma yili ḥman. Ma yili ḥman kan akken, sehlen. Tura mi ten-rẓiɣ akkaki, akkaki cwiṭeḥ, zemreɣ ad ten-sɛeddiɣ di tessirt-inna n lqahwa iwakken ur tettruẓu ara. Ad asen-sneqseɣ, parce que meqqrit aṭas. Mais ma yili teddzeḍ-ten akken ḥman, akken i ten-id-tekkseḍ kan, yeshel, yeshel taruẓi-nsen. Atan daɣen waki d ixsan-nni itemriwen, atnin ddzeɣ-ten facilement. Tura ad sen-ɛawdeɣ kan di tessirt-agi n lqahwa. Atan tura ẓḍeɣ-t, ad t-id-smireɣ. Twalam waki d aberkan cwiṭ. Ma d taẓrut akka, atan twalaḍ temcberriq yakul. Voilà. Atan tura, nekkni tura tella tessirt s trisiti. Llant tiki isem-isent, tiṣeffayin-agi tirqaqin mliḥ mliḥ. Zik, timɣarin n zik, ad t-ddzent s ufus-nsent deg umehraz, alamma tuɣal am lfarina. Ad rnun amek ad ttṣeffin, ad tt-uqmen deg ubeḥnuq amellal arqaq, ad tt-sɛeddint akk taki deg ubeḥnuq. Muqel taki imi d-tɛedda daki acḥal i d tarqaqt. Ata, akkaki la tt-id-ṣubbuyeɣ cwiṭ cwiṭ, ami d-yeggra waki. Ṣafi ki yadda ala werqaq, atan twalam. Attan taẓult n zik, n temɣarin n zik, i la yettwalin, i la yessnen tissegnit bla nwaḍer. Nekkni tura nɣa-yaɣ nwaḍer, muqel amek i tettemcberriq. Telha i ṣṣeḥḥa, telha i wallen. Bnadem ad twaliḍ mliḥ, mačči am les crayons n tura. Atan twalam. Ẓẓayet. Tura taki ad teṭṭef acḥal. Voilà. Voilà, mlehhu. Acu i la xeddmen at zik? Acuɣer i ten-mazal qqimen i la ttwalin, qqimen ṣeḥḥan, mačči am lǧil-agi n tura. Twalam? Atan tura kfiɣ-tt-id, ẓḍeɣ-tt akk taẓult-nni, ama d ixsan-nni, ama kullec, ẓḍeɣ-ten di tessirt-nni n lqahwa, safeɣ-t mliḥ, yeɛni la teẓẓaḍ mliḥ mliḥ. Aql-i ččureɣ-d tamecṭuḥt-agi, ad ssexdameɣ kul yum. Atan twalam, ma yella d taki, bac ad teẓrem acḥal i d-tefka, atan twalam taki teččur. Rnu yeggra-yi-d, teggra-yi-d daki. Voilà. Donc, elle est économique. Aṭas am d-iffɣen di la quantité-agi wen-d-fkiɣ. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. C'est une recette yelhan, naturelle, ad txedmem deg uxxam. I wakken ur teẓriḍ ara acu i yellan deg-s, taẓult n berra. Donc, akka. Nekkini ur la ttamneɣ ara aṭas les produits-agi n berra. Ur teẓriḍ ara acu ixedmen deg-s. Nini ẓid, balak ad uqmen ssiman, balak ad sxelḍen bac ad zzenzen kan, balak ur teẓriḍ ara. D aẓru, nini teẓriḍ. Voilà. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. I tulawin i iḥemmlen taẓult, taẓult traditionnelle, n tḥepputin-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, tiki la xeddment, ulac am taẓult, twalaḍ at zik la ttwalin bien, la ttwalin akk, axaṭer la xeddmen ala lḥaǧa naturelle, ala lḥaǧa a xedmen nitni. Ma d tura d les crayons-yaki, d lɣisil, d kullec, voilà. Nekkini ǧǧiɣ-ten akk wiki. Aql-i uɣaleɣ kan le naturel-agi, ad xedmeɣ kullec deg uxxam, ad t-afeɣ di ṣṣeḥḥa-w, ad t-afeɣ di la qualité, le produit i la xedmeɣ. Ssarameɣ ad terḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ama telha, ama diri-tt. Init-iyi-d daɣen ma yella txeddmem di tudrin-nwen, init-iyi-d acu i la tessexlaḍem daɣen, parce que chaque région acu i la s-ixeddem. Tfehmem? Yella wi la s-ittuqimen daɣen snat neɣ tlata n tḥebbuyin n yifelfel aberkan, teddez daɣen kif kif yid-sen, i wakken taẓult akka teqreḥ. Tfehmem? Donc, kul yiwen acu i la s-issexlaḍ. Donc, akka. Mlet-iyi-d amek i tent, acu i la s-ssexlaḍen deg-s, irkul, et cetera. Et voilà. Ǧǧet-iyi les commentaires. Qemt-iyi j'aime, partagit la chaîne-inu. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.